Kaj ty baby chopu nie das, tam już pizdzałka się wełbie mu sensie. Smutki mu jeno na myśli i za gozałką tęskni znienacka. Ty zechce to dobrze obmyślił. Trafniuśko wies, co chopu tsa i co go może uciesyć okrutnie. Ale powiedz mi tak w cichości na usko. Czy ty łoby sam dobrze wies, co go babie tsa? Cicho, cicho. Licho nie śpi. Nawzdryngolić się potrafi, ale spać nie pójdzie. Jeśli chcesz mi coś powiedzieć, to mów mi na palcach. Potem czmychaj szybciusieńko, półkrokiem szeptanym. Nie znam się na czarach, a wróżyć nie lubię. I sny mi prorocze umknęły nad ranem. Ale wzrok mam poradny. I przewiew przez uszy. A z drobiną wysiłku na głowie ustoję. Żaby mogę całować, glizdę w palce wezmę. Z książek mądrych najbardziej lubię czytać komiksy. A więc, słuchaj malutka. Ty się też ucz, kochany. Już niedługo robotę będą miały bociany. Może to i prawda, że szczęście mieszka tam, gdzie się o nim nie myśli zanadto. Nie, nie myślę, a drogę do spełnienia widzę przed oczyma. Może więc to nieprawda, a może nie może. Aczkolwiek cokolwiek rzec tu może niewielu, więc po cóż nie słuchać nie wszystkich uważnie. Kto słuchał wnikliwie, gdy inni mówili, teraz jest słuchany, gdy sam przemawia. Gdybanie do prawdy przybliża czasami, poza tym przypadkiem, gdy w ogóle nie zbliża. A bywa zbliżenie, co ludzi oddala i bywa odległość, co bliskość buduje. Do czego dochodzą siedzący w fotelach lub gdzie się zasiedzą leżący gdziekolwiek? Jak trudna jest droga, co od trudu stroni? Czego nie odnajdzie, kto za wszystkim goni? Ala ma kota, a kot ma ale. Dzisiaj już o to nie pytam wcale. Zostań moim snem. Ja poduszką twoją zostać chcę. Jak tęcza, co sobą nie zajmuje miejsca. Tak mówić, by światło na łzie było niebem. Tak patrzeć, by widzieć zbyt skrzętnie skrywane. Tak słuchać, by słowo nie spłoszyło ciszy. Tak dotknąć, by zrodzić. I odejść, gdy słońce już deszczem się znudzi. Jak pstrąg młody,
który z nurtu strumienia drwi każdego dnia, płynąc tam, gdzie chce, a zwykle ku górze. Jak kret ślepy, który ciemność polubił i już jej się nie lęka, drążąc w ziemi tunele, nowych światów szukając. Jak wilk samotny, co nie stroniąc od stada sióstr swych wilczych i braci, w leśnych gąszczach i gajach ścieżki własne posiada. Jak orzeł dostojny, który praw przestrzeni nieba strzeże swoją potęgą, a w czas głodu się nigdy kurzym ziarnem nie karmi. Jak jaskółka, jak motyl, jak skowronek, jak sarna, jak łasiczka, jak słowik, jak gazela. Bądź. Spoza gór i spoza rzek, wprost na nieba drugi brzeg, leci anioł od Maryi. Kwiatów wieniec ma na szyi uwiązany mocnym sznurkiem, który wcześniej razem z burkiem zakosili ze stodoły. Jest szczęśliwy i wesoły, bo obiecał Marii dziecko, a na niebie jest słoneczko. Nagle dostrzegł obok ptaka. Ale będzie zaraz draka, jak go wezmę razem z sobą. Więc podumał swoją głową i na pomysł wpadłby ptaka złapać sznurkiem za... Ot taka myśl mu przyszła w owej chwili. Ściągnął wieniec więc ze szyi, z wieńca wyplótł sznurek mały i się kwiaty rozsypały. Z tej historii morał taki. Zostaw ty w spokoju ptaki, bo to wie już każdy burek, że potrzebny kwiatom sznurek. Każdy coś lub kogoś tam, albo też dla kogoś. Wszyscy wszystko lub co najmniej większość, choć wcale nie wszystkim i zwykle nie wszędzie. Wielu wiele o wielu, większość więcej większości. A ja tak sobie myślę, że ten fotograf, choć głupoty gadał, to mimo wszystko miał oko.